Kardom Nilimonjerong pipi Piniberta Arjuponikha Jinfet office along hem kimi kang pupon lapen kiduk det arat atuma phan panong ponsi ake joy pen hanswa chili keron pon Diphu manja atowar pi kheroni adung Jinfet office along KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ari Dengpen hem kimi kang pupon lapen hanswa kheti ke klem ji aning ke hang abang phu bang phia tuma phan ake joy pen hanswa chili ron ponlu CM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangkia thengno kaning je pona tengke Jinfet office ke KADCRI dengsi do bon tapini arni pen ke KARBI ANGLONG Autonomous Council ari dengsi do popuse alanglia hin pen ningje ponlo lapen hanso kheti ke klema tumta jojor cholang joymuchot popuse alangli pen ningje pon lason thotsi Jinfet board chairman Jonitimung pen kaning je pon ke KARBI ANGLONG ahanso Assam pen angtan anda kapache thang ponji aphan bor ibom lola pen rat atum ahok pen hansodor kelong ji aphan saideng bomlo pusi rat angnu lamthe chechak pon ya ladak Jinfet ke aprang ke KARBI ANGLONG Autonomous Council andar kali sita da KARBI ANGLONG Autonomous Council pen juni timu akai phan Jinfet chairman pidet pen api KARBI ANGLONG Autonomous Council andar ka chewanji aphan niltum KARBI ANGLONG Autonomous Council long EC resolution en lo cabinet pulo EC resolution en lo laso EC resolution ateng pen ke Jinfet ta isia department lo la pen ke KARBI ANGLONG Autonomous Council pen se control pupusi pini KARBI ANGLONG Autonomous Council pen se asai hem Jinfet a chairman asai hem pining pupon lo laso ing pupona hot KARBI ANGLONG Autonomous Council pen Jinfet chairman alangli beneficiaries atum phan pangrum si kidu ka tum phan je alang atum tangka poisa ka dore tum phan akejoy pen hanso chilita piniron poniglo এইটো আগতীয়াকৈ যাতে এডভান্স কৈ মানে সৰু বেপাৰে তো পইচা নলয় যদিও আমি যদি এতিয়া কাউন্সিলে যদি আমাক টকা পইচা এতিয়া আমি এই একশ্যন প্লেনখন কৰাইছে আমাৰ GIA ফালৰ পৰা আমি 1 কোটি টকা আমি Jinfet আমি এসে Jinfet চেয়ারম্যান হয় মোৰ ফালৰ পৰা প্ৰপ'জাল দিয়া হৈছে 1 কোটি টকা প্ৰথম যে এই টিখিনি টকাখিনি যদি আমি ফান্ড আহি পালে আমি ব্যৱস্থা কৰিম যে এই ৰাইজ সকলক যিটো জেনুইন আদা খেতিয়ক এলকক আমি লোন বেংকৰ জৰিয়তে আমি লোন দিবলৈ চেষ্টা কৰিম প্ৰথম অৱস্থাত এলকে গ্ৰুপ হিচাপে মানে ইন্ডিভিজুৱেলি হওক বা গ্ৰুপ হওক এলক আমি লোন ব্যৱস্থা কৰিম আৰু যাতে সেইটো লোন দিলে এলকা যাতে সৰু বেপাৰীৰ পৰা আগতীয়াকৈ পইচা যাতে নলয় ল'ব মানে নললেও যাতে চলি যায় সেইটো ব্যৱস্থা আমি কৰিম তেতিয়া এলকে যদি পইচা আগতীয়াকৈ নলয় তেনেহ'লে সঠিক দামত এলকে কিন্তু জেনুইন মাৰ্কেটত এলকে বিক্ৰী কৰিব পাৰিব Nilip Democratic Forum NDF atum choki hola akhoi puta along kangdangamai kangnipon Lakhain Guarapon Nilip MSC constituency ke parlo akhoi puta APS along Nilip Democratic Forum thihek pen NDF atum maikang nipon Bangso maikang nipon lake KARBI ANGLONG Autonomous Council election apor nangti bokhet ajok asong tin atumta methang asong kepang tangji phan sai cheklem rep ason thekpon long Lason si aruni phai pli arni NDF atum kangdangamai akhoi puta PS along pedoponlu Lapen NDF atum penta kebang ji MSC election ahut Nilip constituency pen kache pahai pon bek ji aphan pusi jakong che pharangamai ingniponlu Bangso maya long Nilip pen NDF candidate Avinash Ronghang Lapen NDF asongja poatum Bilison terang Benting terang Sujit Timung Rupsing Singnar Bimol ingti lapen penang an songket hekiding atum maya long chetong dun Lapen penang an rong arad atum maya long chetong dun si mesen pen bang somai pachun ponlu Niade mare chomting kodo dalo towar ka ve lang ka ve me ka ve risonim so tum sakuri ke lole pusi bangka ne cha par ka pini bangke akhoi puta PS long se labang so par par bangka ne choi ki tum ni barat tum menon ne char dilong si ahok lote ma para toxi do lang ko tum ke la ko tum ke do do na kangdang mai ka joine along cepat tum ik ko ji pini ani me ching tum thek dalo bang na khan bang na tor pasi tum char dilong si ruling party long do do sinal ni ching tum chachi me ne nili barlo jasme 2017 political party do ruling tangdang mai sipini dak pamban bonlo lake bang ji election sita nili bapen ruling party long do dulang ji pen ke ruling party pen opposition party ke do threat patlang lo la sikadu kaching tunde ke thakta ladak nili barlo kachela duna kele namde abi ma PS long sta minute la son thakthasi amai meeting pamban kupia porlo kupidai KARBI ANGLONG
Rongmi rongphar arong arat atum aphan local MSC Richard Tobi tong sekot pen towar la pen cheka dolong mate bamboo bridge kasalam pipon. Aruni phaike thom arni lakhain koira thok Dwarbagori constituency angkang Deitor police station ke parlo Rongmi rongphar arong arat atum aphan local MSC Richard Tobi tong sekot pen towar la pen cheka dolong kasalam pipon. Labang so tong sekot towar la pen cheka dolong kasalam piapot Rongmi rongphar arong arat atum ning arong pik anlo pusi ning jepon. Lapen ke nilitum don thongkep arat atum si kacheleng lasi nilitum Rongmi rongphar arat atum non ke jogban po lapen Jirlo phirlo sitami ke dam ke bang ake joy muchot ason si longpon lopusi aning arong chipipon. Lasinon ke bang ji MSC kilik ahot ke local MSC Richard Topia phansi cherap chetodun popusi pherang ke thengno ningje pon rinti. Aprang ke lapuson towar kahe no pen ajok school ke don aw somara tum sita kasik sak thetan khangjanglo lapen ke hormu hortar kachojor kacholang atum sitami hempensi ingtong pen nang ing horpo ladak poka alimati black topping ansi kewan nang non abang ke hempen amatsi otowan det unlo lasining arong pik anlo pusi ningje pon ringti lapen ke aprang ke nilitum barikha hot pulotangti lang ke thia hot ke kasik sak thepi khangjang lapen parun epin pin Langkisan ansi parnanglo nona bangki matha nangnilo pusi ningche parong pon rintilo lasi Rongmi rongphar arada tuma phan kerap thegapot alang litumpen arnam asonsi ke theglong puta ningje pon rinti Kaziranga pen risaningti KARBI ANGLONG News Aruni phaipli arni Rongnagar polling station along ada por phaibaji sirkep apor malompen waiting seat kimi lapen Bihari arong mondir kimi kangpupon Lason si Singhason local MSC parta KARBI ANGLONG Autonomous Council EM IC Agriculture Land and Revenue Omor Singh Tisum Chetong Dunsi EM Arideng Bensi Ingpupon Bang Swapit Nihang Teron arong arataphan Longli patta don phokebrahini abang phuatomaphan ron ponlo Bang Solong Kachetongdun VDC Chairman Ken Singbe BLCC Chairman Lawrence Rongpi Mondol Committee Kongchunbang Lawrence Ronghang Atistera Dunmeipu Longbir Teron Omor Hansi Jiten Ronghang BJYM Meipu Agustin Togbi Kisan Morcha Dunmeipu Rajesh Teron Ratsai Klem Bangpu James Phangchuk Athik Tisopen Danglo Polling Station Meipu Kongchunbang Rongasar Sorkari Gauburatum Chetongdun Puthot disobai Chandra Singh Terang Lunkan Ahongjai along polling station ke thom Lang Birik Nadi left wing 46 right wing 44 middle wing 45 ke parlo Rongkre narkep adat pangrum pet pen don pharo nerkep adon aphai do anaphan dustbin lapen tar polin sidami pipajer ponlo lasonsi ningarong pen ke wangji along apora hutke kedam tang middle wing along kilik ahut kahe norem adim sitami kapa mesenji aphan bor i ponthunang poputa sorkari gaubura ahin pet rat aphan thanpachini pon